Trí, dó, haon, náid, bew. Tí roimh seo bliain a rís I gléamh na Nuachta as nuairsí ar dé máirt an 15 ní bhean fór 2015. Tá an aimsir go dé sniamh, tá an chéad córa faighte agan go bhfuil an saoire thart. Bhí sé díonmhreathach go dtí an dúnach nuair a bhrisin aimsir agus nuair a d'éirigh muid inné bhí an teas íslethe go suntasach agus is féidir an fór a bhrá ar an air anois. Tá an gréanna tainmh agus ní dhéanam mé fós an faoi. Scéalta nuaachta an lé. Ní bhaidh me ag á léamh roiad ní mór chum a bheith ar an mbóchar ar ball. Ach sé an tíre agus an rúis scéal mór dar scéal mór idirnáisiúnta an lé is chosúil. Cé go bhfuil is ag na tíortha iartharacha le tamil go bhfuil an rúis ag tuairt lámh chúnta do Bashar al-Assad sa Tíre is beag a dúrú faoi go dtí le déanaí ach tá na meáin san iarthar ag bogadh ar a gceist seo anois. Bhraitheann rialtas an iarthar go bhfuil gníomhartha na rúise sa bhean airthar bainteach leis an rúis le iad a bheith ag lorg grím coise míleteach sa cheantar. Tá an rúis ag tuairt cúnamh mílete do rialtas Assad agus iad neanam sa bheith ag gníomhú in ISIS ach tá dawn an iarthar ag beanú ar seo mar iarracht ag an rúis seilimh a ghlach, bhfuil b'éidir nach seilimh a ghlacha ach láiseacht a chruthú sa bheanmhuir. Tá lingus de haisicínta acu ag seola as an éile tacia sílim gur bé timpeall na meánmhara. Agus is isteach le tacia, má sé le tacia tá siad beag an íon ciúin faoi ainm na háite. Ach tá an Pentagon go háid tuairt le fios gur chomhartha teach na narm seo ina measc tancannaí, gunaí, scairdeitleáin agus eile go bhfuil an rúis uimhir a haon ag tuairt cabhair dá ríre do rialtas Assad
ach freisin go bhfuil siad ag neadú isteach san áit sin agus ag feistú imleán mílete dóibh féin in iarthúsceart Tá cósta ag an tíre sa bhean uir agus níor dearnú mór an caint faoi na bhailte ar a gcósta sin ach tá luachan tú don rúis agus feicin an rúisiad sin mar an grím cosise sin ará me caint faoi níos túisce isteach sa bhean uir. Feictar freisin go bhfuil an rúis ag forbairt bunáit éir ó dheas ó le taithce chun obrádí míleteach agróas. Tugtar bunáit éir thosaigh ar a lehéad agus is léir go bhfuil an rúis á úsáid mar sin mar áit bhailithe dá ionsaithe éir ar náhuid rialtas Assad ach cábhas céir deile. Tá carna arm ar siúl ag an rúis sa cheantar sin faoi láthair agus bheannaigh mar dhéarú ar an ngéirchéim sa cheantar. Ach má sé chafar áidbhail go bhfuil na tír iartharacha ag dearm don é ceannarcaí atá trídinai Assad agus atá anonymous a bheith trídinai ISIS freisin. Mar sin níl sa teacht seo go le taithce ach láidir eile atá á gcaitheamh isteach sa scéal. Scéidir náisiúnta as sa ceantar céanna bhainneann sé le ionsaí helicopter ar thurasóirí san Éigipt. Bhí conmhua carbhóir ag tiomáint tríd an gaineamhlach bán sais tíreach díomhar sa cheantar sin lán le siad chóirí agus rudaí ar fiúi decail. Bhí tionlachan Pólín Jacob agus bh chosúil dar leo go raibh tionlachan Adam aice ó helicopter a bhí dordán amach ar riar na spéire bhaithe ach stoppadar bh chosúil go raibh duine duna thurasóirí i gcíre bia mar gheall ar diabetes agus beidh an am sin a scaoil an helicopter ag marú ar a laghad dáréag bheirt Mexicoch ina measc agus a gortú an fólín freisin agus íonúr eile. Bhuiléir gur úsáid maisín ghonaigeartha Máriú Cuid Jacob agus iad ag rith ón ionsaí agus tá uafás mar hiicfínis ar rialtas Mexico agus na rialtas seile tá bhainteach le seo. Ceist ní géire á gur
faoi inniulocht fórsaí sláándála na Éigipte agus an féidir leo cara deil dhéanana idirghealú dhéanana idir cáirde agus náhuid. Scéal óirpeach, well nílach scéal óirpeach bháin ag rith faoi láthir agus sin na hinimircí atá ag teacht as an tíre agus asáid san éile nach é. Tá tíre eile tar éis sampla na Gearmáine a leannacht agus sríanta teoin a leagann síos. Agus má leantar a ráile seo, an go mbeidh deir le Schengen bhuiile mhór don Intas Eorpach. Idir an dálín tháinig airí gnóthaí bhaile na Heorpa leagla chéile sa Bhrusil chun an cheist seo phlé agus dhéobh spruc dóibh ná plean measara, plean críosadh déachta chun daileáil leis na himmircí, na hinimircí. Go háirithe cé a dhealáilthach leo agus conas. Heilig siad plean éigean faoi dheire ach má sé ba phlean an leabh go deo é. Ag tuairt faoin aib inimirce agus ag gimpí na tíre fórthint na hinimircí ach gan íochail a chur aine rud a dhéanamh. Sin is bhain saorálach céad fan géad atá an chóintú seo. Ba chruinniú cantalach go leor é ba chosúil agus de réir mar a leann sé isteach sníche ba lú an dóchúlacht go dacóch na háirí seo le plean Jean-Claude Juncker uachtarán an Choimisiún a chaiteach íochail thiartha lóistína thuirt do 150,000 inimirceach. Nó tá Tintas Eorpach a géirí teacht le chéile go tiltneachtas go héigeantach agus ní léine géire íochailach ar a réine eile chláile rialacha go háirithe chás ar chás. Mar sin feicimid céirde cheachas as ach is chosúil nár éire go róháile se griniú sin. Gnéalt Meiriceánach bhainann sé le feardar bhenim Jeffrey Farrow. Ní hamháin gur brústachara é ach is stáit seirbhíseach é freisin agus is anmh
a hálíonn sin agus tá fá gur anmh go dárlíonn sin. Má tá tú ag gobar don rialtas is cathe go bhfuil do leasa ag teacht salach ar a chéile mar cínte Tá sé ag $1,000,000 sa bhliain mar stúrthóir feinimeach ar áisínteocht federálach ar bennim an Comisiún Caomh nó Éireacht Meiriceá thar leart, ní raibh sagam go raibh le héiteán mar se. Ach má tá sé ag $1,000,000 ón rialtas, tá sé ag fáil 7,000,000 ó grúpaí stochaireachta freisin. Hána bhí Puerto Rico agus poblacht Falló mar chliantí acu. Déan tugtar úsáidtear an téarma doras imreotlach ar an seo rialtas agus chomh lua agus éiríonn tú as agus a héann tú tríd an doras imreotlach seo fáin tú post sa réimse príomhaideach. Ach mar deirtar an seo ní gá don doras sin imreocht méachar. Tá mo rinne henne féin is tisamh agus ag stochaireacht thar ceann na glíontí seo henne. Agus níl is agam céir ceann scríbe, céir sprioc an ailt seo ach bháin go do speanann sé céchú mór as cuimse is atá dain effigy Stát Seirbhíseach Meiriceá agus gur a chuineáil ar na Stát Seirbhíse seo. Dearann nach maith an fear seo Jeffrey Farrow ag obair don rialtas amárach. Dearann go bhfuil sé go fóilinn Arnú ní ligtar de riine a bheith ag obair don rialtas agus a bheith corbrú ar an rialtas go cóúineach. So sin iad na scéalta mór inniuh, chaithim mé éirí asanis mar tá joban í le tíon na fácam inniuh, ach idir an dálín guím lá 10 oribh go léir agus go dtí go bheice mu i chéile ríis go gúdaí tíosib.